Per non sospire Se il cielo vuole, è tutto A un anno a mia figlia e te, a Virgilio di Natale Io non faccio fronte all'arte A una tavola settimana, non c'è una chiocca speciale Robba mai vista a questo mondo Ma anche un occhio bacio di sol Né vanno né spumando come aperitivo Ma direttamente bevuto dall'occhio d'uovo Sempre bella e trasparente I lacrime a mera grasso Cacette agli angiuta per me La santa tutta è scritta per te Qui di poca di brucia che ha purto dite Stucco risperse e sbandite E poi come andi passi? Un beccia rubita inanza la porta da cast Non brumasera d'estita Gagliotta a luciolette che allumeva strida Studita all'ex brutto E la voca a teva sa bruta Calamute ci ha otterrato come una dolce calamute E arriviamo prima che poi chiudiamo Dalla notte che sopra la nonna Ma si è comparata insomma Come una madonna E' tanta camminata Meno a meno che una mera Senza farete parole Calamute anche il sole Mentre tema dei pensieri della città Ci spugliavano in un'altra All'altra perché c'è un doppetto Sopra una spiaggia stretta Abbrazzata Non c'è un fuga che si stutte O seconda se sei d'accordo Forse è meglio che ci facciamo A me, a te e a tutti Per poterla ancora mangiare Per questi Per farneggere bellezza E non crescere da l'ora a l'ora E riuscire a questo bel momento Passiamo dritto a dritto a un dolce E' che c'è stede più dolce Per non c'è un'ora Ma amanda Da bugia a mezzanotte In bonda A chi pensano a te E per non sospire Che l'uccia d'oro Niente Che a questo mondo Pa' d'ora Saper e forma C'è vicino a mancanza Sì A one sarà per me Un attile speciale Su ci lo vuole E tu E tu